Nuummi timersortarfissuaq -7-minngaanniit maanna ulluni tulliuttuni aallakaatitseqattaarnissagut aallartillugit maannakkut malinnaaffigilikkavut tassaapput angutit inersimasut pissartanngorniunneranni unammisussat Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut taakku unammissavaat Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Una pulje ukua iligiit marluk unammisuulersut inissisimaffigisaat sakkortoorujussuuvoq. Tassani puljemiipput B-67 Nagdlunguaq, Young Guns Futsal, Nattoralik kiisalu SAK. Iligiit sakkortulluinnartut taavalu eqqaamasariaqarluni uanga puljeni tamaginninngaanniit iligiit inissilluarnerit marluk taakkuussammata semifinalinut arfininngorpat pisussanut anngukkumaartut. Taamaattumik ullumikkut unamminermi siullerminngaanniit pointinik annaasaqarnaveersaarnissaq ukunani uani puljemi naligiiffiussagunaqisumi ilimagereertariaqarparput. Aajukua Nattoralimmiut arsartussaat taakkunani tassa nummer 7 kiatsilik katersuuffiusorujuuvoq Kuluk Hermansen. Kisianni aamma maluginiagassaapput arsallaqqissut Maniitsuminngaanniit aallaaveqartut Nicky Petersen, Hans Ole B. Kleist, Gert Skiftilu taakku ukioq manna Paamiormiunut unammeqataapput. Taava aamma inuusuttunnguaq timersornikkut tamatigoortoq Sten Kleist Møller aamma uani unamminermi ilugisinnaalluarparput. Malunniuteqallattaasunut ilaajumaartoq. Tassa una pulje pissanganassaqigami malinnaaffigissallugu. Taamaattumik ilimagereertariaqarparput una unammineq aallartittoq sukataarfiungaatsiarumaartoq. Suu, taanna eqqaasaq soorlu aamma Hermansen. Aap. Kuluk Hermansen. Aap. Imaat. Siorna uku iliginikuuai unammilikkatit massakkut Young Gunsikkut, aajuku arsartussaat Young Gunsikkut aamma. Taakku aamma inuusukaarsuupput siornalu aamma finalernikuullutik ilaa. Suu. Taava tassa Jonathan Rosing Danmarkimi najugaqallareerluni maanna Nuummiippoq, taamatuttaarlu Angutitaq Broberg iligiinni anføreriullunilu sungiusaasuusoq Aiko Nielsen sunniutilerujussuuvoq, arsallaqqeqaaq. Suu. Aamma anisimatilluni iliminik aqutsisuusarami. Taamaattumik unamminermi sunniuteqangaatsiarsinnaasutut ilimagineqarsinnaalluarpoq. Suu. Ukiuni immaqa peqataasarnera ajoquseqqalaarnikuusarpoq ilaa. Aiko kisianni tassa arsaqataagaangami isumaqartorujussuusarpoq tassami baanimi. Suu. Amerlasuut eqqaamassagunarsivaat Super Cup ukiaq pimmat nunatsinni pissartanngorniunnermi kingullermi inissilluarnerit sisamat pokalinnanniullutik ukiaq Nuummi unammimmata inuppassuarnit alutorineqartumik Aiko Nielsen isertitsinikuuvoq arsaq attorpiarnagu målinittuusoq. Salloqittarujussuarlugu taama oqaannarsinnaannguatsiarpugut. Aap, akunnattoortiutigalugu. Tassa Aiko arsaattartut taamaappoq. Siumut naatsorsooruminaatsorujussuarnik assersuisuusunut iliuuseqariataarsinnaasarpoq. Arsariaatsit imaassinnaavoq assigiinngitsut uani takulerigut. Jonathan Rosing taannaakkajuttarpoq. Tassa siuarsimanerutillugu inissisimatinneqartoq. Young Gunsininngaanneersoq Jonathan nummer 72-imik kiateqarpoq. Franskit oqaasiat malillugu pivotut inissillugu ilaminit siuarnerutillugu Young Guns arsaqatigigaangamikku inissisimatikajuttarpaat. Taamaattumik tassa tunuata tungaani tunioraattut pingasut Jonathan Rosing pivuuliullugu. Arsarnissaat ilimagissavarput. Assersuinermi Kuluk Hermansen Nattoralimmiut arsaattuini nukittoorujussuuvoq. Aamma ilimini qitiulluni tunuarsimanerulaarluni iliminik aqutsisuunerusutut arsariaaseqartoq takukkajuttarparput, takujumaarparput uani unamminermi qanoq taamatut arsartarnini ingerlakkumaarneraa. Takanna anføreriusoq Nicky Olsen. Makitsiartorpoq. Taava Young Gunsininngaanneersut uani unamminermi anførerissavaat Kent Jeremiassen. Pissanganarpoq assut uku soorlu Nattoralikkut aamma ila, ilalaarnikoorpasikkamik taamaammat, nukittuallassimanissaat taanna ilimanarsinnaassagami. Suu, siorna Nattoralik angutinngilaq. Aamma kisianni tassani aamma oqaluttuassartap ilagiinnarpaa illoqarfiit mikisut arsallaqqissortamik aallarnerat malugisartorujussuugaat. Siorna tassa Kuluk Hermansen eqqaareerparput Young Guns Futsalini arsaqataavoq. Siorna semifinalimut angutinngeqqalaartut Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Ukioq manna pissartanngorniunnermi peqataanngillat, taamaattoq Maniitsuminngaanneersut Gert Skifte aamma Nicky Petersen siorna Aqissiamut arsaqataasut. Ukioq manna Nattoralimmiunut arsaqataapput. Taava nummer 20, Hans Ole B. Kleist. Isersimagaangat ilimagisariaqarparput sakkortoorujussuarmik isimmillugu isertitseriartarumaarpoq. Suu. Taanna aamma topscoreriusarpoq ilaa soorlu. Suu. Sakkortoorsuarmik isertitseriartarami. Immikkuullarissumik sakkortussusilimmik Hans Ole. Aap. Isimmitsisarpoq. Assiiniarneq nersunartaqaat. Takanna Young Guns Futsal siulliullutik arsamik aallartitsissapput. Jonathan Rosing arsamik aallartitsissaaq, isersimaqqaaqatigivai Kent Jeremiassen. Nuka Aapia Broberg. Una suatungaaniittoq tunummut saariarpat atersiumaarparput. Målimiittorivaat Young Gunsininngaanneersut. Christian Wiberg. Christian Wiberg. Taanna aamma siornatigut soorlu ATK-kkunni uanga takoqqaarnikuuara arsartut inuusuttuaqqani. Tassa siorna pissartanngorniunneq Maniitsumi pimmat Young Guns Futsal finalimut annguppoq. Semifinali pissanganartorujussuaq sivitsorneqareerluni straffeqattaarnermi aatsaat naggaserneqartoq pimmat taamanikkut straffeqattaarnermi tassa Christian Wiberg isertinneqarpoq aamma angilluni initugami. Aap. Taamanikkut iligiinni aamma tassuuna inissinnermigut nalilerujussuarmik iliuuseqarpoq. Tassa nalunaaqutaq marlunngorluariarpat aallartinniarsimagamik suli taqqilaalaarallarput, piareerpunngooq. Aap. Aarit. Unammersuarneq aallartippoq. Minik Andersen, Nattoralimmiuni målimiittuuvoq. Tassa. Takka sukkatserivillutik aajuku aallartipput. Jonathan Rosing, Kent Jeremiassen. Jonathan Rosing qanormita iliuuseqarniassaaq, iserteriarpaa, målit saneraangutsiinnarlugu. Minutsit ataasiunngitsorluunniit isertitseriarnissamut periarfissaq siulleq takkukkaluarpoq. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat Young Guns Futsal maannakkut arsamik aallartitsipput, Kent Jeremiassen. Taassuma immaqa ilikuni unammivai. Jonathan Rosing. Daniel Jørgensen una Young Guns Futsalimi maannakkut arsamik tigusisoq isersimaqqaaqataasoq. Aap, nummer 1. Jonathan Rosing isertitseraluarpoq ajunngivissumik. Målimiittuusorlu nattoraliup målimiittoq Minik Andersen aamma piareersimalluarpoq. Minutsit marluunngitsut iluanni isertitseriarnerit ajunngivissut marluk. Suu. Young Guns Futsalip naammassereerpai. Ilumaakkannernikuuarput Jonathan Rosing pivotitut atussagaat kisianni maannamut taamaasiorpallaanngillat. Aammami unammineq aatsaat aallartippoq. Inissikkiartuaarumaarput. Unamminerup aana Nattoralik periarfissarsiorpoq. Frisparkisiulleq. Nattoralimminngaanneersoq. Sakanneqatsiarami. Tunuusaaninngaanniit. Aap. Kuluk Hermansen takanna arsamik inissereerluni periarfissarsiornialerpoq. Aamma Young Gunsininngaanneersoq arlaat attoqallassinnarlugu arsaq anivoq. Nattoraliup iserteriagaa siulleq Miki Olsenip iserteriarpaa målit toqaarnagit. Daniel Jørgensen, Nuka Pia Brobergimut tunniuteriagaa. Nattoraliup målimiittuata Minik Andersenip siulliuffigivaa. Eqqissiallalaarnissamut uku unammisuusut uani unamminermi piffissaqartitaaneriarunanngillat. Tassami eqqaareerparput naligiiffigingaatsiassagunarami una pulje. Aap. Tamarmik ajugaarusussapput tassami. Soorunami aamma taamaattuaannarput. Kisianni pitsaassutimikkut naligiiqateriaannaarpasikkamik. Suu. Taamaammat nalunartorujussuussalluni qanoq inissinniarnissaa. Heiko Nielsen tigummineqarmat. Aajuna. Hans Ole Kleistip tigummigamiuk. Taamaattumik Young Guns Futsal frisparkertinneqarpoq. Tamarmik arsaattuminnut paarlaanikuupput. Aana sakkortuumik. Tassalu. Angutivik. Angutitaq. Angutitaq. Broberg isertitsisoralugu. Young Guns Futsalip uani unamminermi isertitaa siulleq iserpoq. Kusanavissumik saamimmi tassa saamiugami taakkua qatanngutigiit. Tassuuna takuarput målit taama toqaaqqatigiitillugit arsap inissisimanerani aamma frisparkertitsinersaarnissaq qanoq pingaaruteqartigisinnaasoq. Aap. Una aana Gert Skifte periarfissarsiorniartoq Mika Thyssen tigummivaa. Taamalu frisparkertitsisoqarpoq. Hans Ole Kleist. Sa. Aqqalunnguaq Abelsen arsamik ingerlatsiniartoq. Nattoralimmiut arsaq anisimmassuk Mika Thyssen Aqqalunnguamut tunniullugu. Taassumalu aamma tunniuteriakkit iluatsippallaarnagu. Minutsit pingasut sinnerlugit ingerlarikatanneramik. Aap. Gert Skifte periarfissarsiorpoq. Hans Ole Kleistimut. Maniitsormioqalupput aajuku. Suu, isersimasut. Nicky Petersen. Gert Skifte. Young Gunsip naapigiaasarnerat sassasingaatsiarpoq. Qeqqa ilaatigut siumut qaangerlugu naapigiaanerat pisarpoq. Hans Ole Kleist. Nicky Petersen. Isertitseriarneq periarfissarsingajalluinnartoq. Auke Nielsenip asserpaa. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Gert Skifte. Isertitseriarpoq iluatsinnaguli. Maasi Petersen. Isertinneqartunut ilaavoq. Young Guns Futsalini. Taanna nummer 3 kiateqarpoq. Young Guns Futsalinngaanniit Maasi Petersen isertitseriaraluartoq Kuluk Hermansen passereeraa. Teqeqquaninngaanniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Christian Jonathansen tunineqarpoq. Isimmitaali aamma Nattoralimmiut anisippaat. Uku unammisut piareerpata nalunaaqutaq sisamanut IT-79 aamma T-41 puljip aappaani unammissapput. Tassa ullumikkut unamminissat allannguuteqalaarnikuupput aammalu aqagu. Tassa tamatumunnga pissutaavoq UB-83 Upernavimminngaanneersoq suli maanga Nuummut tikinngimmat. Taamaattumik UB-83 unamminermi peqataaffissai tassani allannguuteqarfiulaarnikuupput. Unammineralli allat pilersaarutaareersutut ingerlassallutik. Uu, una ulorianarsinnaavoq. Iluatsinngilaassi. Minutsit tallimat siulliit ingerlareerikatapput muminnissaq sioqqullugu unamminermi. Pulje A-mi unammipput qorsorpaluttunik kiatillit Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Aappaluartunik kiatillit Young Guns Futsal Nuummeersut unammillugit. Tassa puljeni tamaginni iligiit tallimaapput, taakkunani inissilluarnerit marluk semifinalimut annguttussaapput. Christian Wiberg siumut tunniussereersoq. Angutivik. Uu. Angutivik Fleischer. Young Guns Futsal marloraartillugu isertitsivoq. Tassa Nattoralimmiunit attutsiarneqaraluarpoq kisianni arsaq assivinneqanngitsoorluni. Aallarusseriarnialersoq aamma niaquatigut piarinngikkaluarluni soorunami. Aqqusaartoorami. Isimmittoorpaa. Seeqquminik aqqusaatsiartooramiuk. Kisianni pissusissamisoornerusimassagaluarpoq aamma utoqqatserfigisimasuuguniuk. Joo. Hans Ole sakkortuumik uanngaanniit isimmitsisinnaavoq. Uu. Gert Skifte. Sillimanngitsoortitsigaluinnaqqissaarpoq. Teqeqquaniit. Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Gert Skifte. Målit napasuat attoqqillanneqarput kisianni aamma Young Gunsininngaanneersunik arsaq attoqqillanneqarsimammat. Nattoralik arsamik aallartitsissaaq Hans Ole Kleist. Taakku Young Guns måliseeqqaani. Suu. Nattoralik arsamik apuussiniarluni ilungersulaavissorpoq. Assersuisut aamma ilungersortilaavissorlugit. Miki Petersen periarfissarsiorpoq. Hans Ole Kleist isertitseraluarpoq målilli toqarpallaarnani tamatumuuna. Ken Jeremiassen isersimaqataaqqilerpoq. Daniel Jørgensen. Nuka-Pia Broberg. Jonathan Rosing aamma maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Isersimaqqaartuusut Young Gunsini maannakkut isersimaqatigiipput. Aammalu ajunngivissumik Nuka-Pia Broberg isertitseriaraluartoq. Målimiittuusup Minik Andersenip nattoralimminngaanneersup asserluarpaa. Minutsit arfineq-marluk siulliit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Jonathan Rosing. Nuka-Pia Broberg. Talerpimminik. Tamatumuuna talerpimminik. Inisseriavissuinnaqalugu immaqa. Iluatsinngitsuulaarpaat Nattoralimmiut sinaaniit Jonathan Rosing. Målimiittuminnut Christian Wibergimut. Iserteriarsinnaavaa, misilikkaluarpaami aamma. Tassaagutit unammineranni uuma sapaatip akunnerata aallartittup ingerlanerani takusaqattaassajunnaarsuarput målimiittuusut siuaqataasinnarlutik isertitseriartarnerat. Tassa taanna taamaappoq. Takuttunngitsumik taanna takuneqakkajuttarpoq angutit inersimasut futsalimi unammineranni. Aamma tallimanngortarami ila taavalu assersuisut sisamaallutik målimiittut ilanngutinngikkaanni tassami isaasalerlugu taava taanna sassartertut immaqa periarfissaqartarluni ammasumik målip tungaanut isertitseriarsinnaanissaminnut soorunami taamaakkaangata aamma pilerinartarami isertitseriarnissaq. Kent Jeremiassen, Daniel Jørgensen. Asseriarnissamut periarfissarsiorniartoq Sten Kleist Møller sakanneqarmat. Sinaaniit. Team timeout. Nattoralik aallartitsinissamut sioqqullugu team timeoutimik piumasaqarpoq, atu eqqartugaat tusaaniaqqaalaarallartigit. Ateqattaalarsi frispark annerpaamik imaattorneq. Sisamanngooq marluinnaapput. Ai, ima, målmand qummukaqataagaangani. Aniartornasi ataaseq arpalaartorli. Tamarmik tununngajuaannarami. Imaat. Aniartortuusaalaartusunut aallaarna. Stressaqattaartuulaarassi. Taakkua pinaveersaalaarsigit. Ai, ila aallartikkiartuaarput. Immu, ila. Aallartikkiartuaarput. Arsaq taanna innarli iluatsilippoq. Frispark sisamanngorput. Frispark sussat. Arsaq taanna innarli. Immu, ila. Immu, immi silittalaarsigit taakkua. Uuma oqaloqatigiitsiarnerup uuma naammassilivinnerani Nattoralimmiut eqqartorpaat. Tassa frisparkertitsinerit sisamat Young Gunsininngaanniit maannamut piliarineqareerput. Nattoralimmiut ataasiarlutik frisparkertitsipput. Suli minutsit 12 amigaataapput muminnissaq sioqqullugu arsaannissaanni. Taamaattumik Atorluarneqarsinnaavoq, suu. Atorluarusuppaa aamma taanna ilanngu. Suu, inummiit inummut unammilleqattaarnissaq maannakkut Eqqartugaasat ilagivaat Nattoqalimmiut, taamaalilluni aamma frispark pilersinnaasarmata. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Aatsaat oqareermat uanga tupaallappunga frisparkilioqattaapallassimasoq. Aap, Jonathan Rosing periarfissarsiorpoq. Arsamik siulliuniutingaatsiarput tamarmik imminnut sakaqattaakkamik. Aap. Taamaattumik dommeri uani sigganngilluinnarpoq. Kakkaak. Arsaq akunnalaartumik pisorlu siulliuniuffigersuartarpaa, periarfissarujussuaq. Young Gunsininngaanneersup Angutit Brobergip uani unamminermi isertitseqqaartuusup periarfissarigaluarpaa. Pladsskiftip niaqorneriakki uniulaarlugu. Sinaaninngaanniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput, minutsit qulingiluanngulerput. Uminnissaq sioqqullugu arsaannerup aallartinneraniit Aiko Nielsen isertitseriaraluarpoq aatsaaginnaq. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Young Gunsininngaanneersut tamanna isumaqatigerpasinngikkaluarpaat. Suu aamma annertuliutigeqqorpasinngilaa målmandiata taanna. Aap. Arlaannik kinguneqariataaqanimmi immaqa. Pladsskifte qanormita iliuuseqarniassava. Hans Ole Kleist. Sinaaniit. Nattoralimmeersoq Rikard Nielsen uani kædemi uani aamma isertinneqarsimavoq. Nummer 17-imi kiatilik. Siornatigut aamma taanna klubbini allani Nuummi arsartut takusarnikuuarput. Tassa Kujataani anguniunnermi Nattoralik pingajuattut inissinnikuuvoq. Kujataani anguniunnermi Young Guns nummer 2-nngornikuullutik. IT-79 Kujataani anguniunnermi ajugaasuusut. Tassani B-67 ilaanikuunngilaq. Tassa aamma aaqqissuisuusussaareerami tassa. Aaqqissuisutut angutereertaramik iligiinni pingaaruteqartorujussuartut inissisimasinnaasut, inissisimasareersoq Aiko Nielsen singernermigut ippigisaqarluni maannakkut issiagallarpoq. Una taanna ajoqusernerummat soorunami takutinneqarsaalaassuarpoq kisianni isersimaannarsinnaarpasippoq. Aap, ajorpasinngilaq, masseqqareerpoq. Una aamma eqqaalaarsinnaavarput Ilannguaq Jensen aamma arsallaqqissorujussuuvoq sungiusaasutut inissisimasoq Nattoralimmi. Kisianni taanna tassa unammeqataalaarsimagami imaattoq K-33 anguniunnermi. Taamaalilluni Nattoralikkunnut arsartutut ilaasinnaajunnaarluni kampeqarsimatilluni. Nattoralik aallartinniaqqaalaariarluni soorluuna tunioraannerat Ataqatigiinneruleriartortoq. Suu. Unalu Hans Ole Kleistip asserluarpaa. Aamma oqartoqartarpoq 2-0-imi siuarneq ulorianartortaqarsinnaasoq. Tassami. Unammisaat marloraarput ataaseraarpata pissangalersillugit, angusinnarlugit, ilaatigut qaangeriarneqarsinnaanerat pissangalernerup piani pisinnaasarmat tassa taamaattumik oqartoqartarpoq aamma 2-0-imi siuarneq imminermini pissanganartulerujussuusinnaasoq. Eqqissagallaarnissaq taamaattumik Young Gunsip mianersuuttariaqarpaa. Aiko Nielsen. Uani. Kukkuluttornikkut. Suu. Målimiittuusup målit saavaniit peersimanera pissutaalluni aajuna. Tunniuteriagaq aamma. Taamaasilluni Young Guns Futsal siuarpoq pingasoraarluni. Qalunnguaq Abelsen assiillualaarpoq. Sten Kleist Møller isertitseriartoq asserneqarami. Arsarli arsaaffiup sinaani ilummusinneqarpoq kisianni aamma. Attoqqinneqarpoq. Young Guns Futsaliminngaanniit. Aap. Tassa frisparkinik takoqqippallaanngilagut imaat timeout kingorna. Aamma tusaanngikkaluarpagut Young Guns Futsal qanoq oqaloqatigiinnersut. Aamma tamanna Young Guns Futsalimi aamma eqqartugassaqqissinnaasoq ilagigamikku. Aap. Mianersortariaqalerneq. Suu, arlaata qularnanngitsumik aamma eqqumaffigisimassavaa. Aamma ilai pisariaqarpasinngikkaluit frispark. Ja. Young Guns. Ukua sisamat siulliit akornanni pigamik. Apeqqutaanani kikkut uani unamminermi ajugaasuunersut. Ullut tulliuttut suli uani puljemi pissanganartulerujussuusinnaapput. Arsaq unikaallappat imaassinnaavoq dommerit siggartut frisparkiusussaasimagaluartutullu aatsaaginnaq pisoq nalilerlugu. Suu. Qanoq pisoqalernissaa takuniaqqaalaaramikku aarimmi. Aajuna. Frisparkiusimasutut dommeri Paul Olsen siggarpoq. Nittoraliup frisparkertitsinerisa aappaat. Dommeri siggarpat aatsaat aallartinneqarsinnaavoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissamut. Sten Kleist Møller periarfissarsiorpoq. Mika Thyessenip arsaq anisikkaa maannakkut Kuluk Petersen. Arsamik aallartitsivoq. Una qanormita. Ajunngivissumik periarfissarsiuleraluarpoq. Christian Jonathansen. Minutsit arfineq-marluk kingulliit aallartipput, muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Young Guns pingasoqaqqapput, Nittoralik suli maannamut isertitsinngitsoq. Ai. Tassalu frisparkertitsinerit tallimaat Young Guns Futsalinit piliarineqarpoq. Tamannalu aamma dommerit nakkutilliisuininngaanniit siggarnikkut ilisimatitsissutigineqarpoq. Tassa imaappoq frisparkertitsinerit arfernat pissappat muminnissaq sioqqullugu straffertarfik ungasinnermiit Nattoralik strafferluni isertitseriarsinnaanngorpoq maannakkut. Gert Skifte isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa frisparkertitsinerit arfernat arsarfimmi sumiluunniit pigaluarpat apeqqutaanngilaq, frisparkertitsineruppat tassa taanna straffertarfik ungasinnerminngaanniit Nattoraliup straffertussanngornerani kinguneqarsinnaavoq. Nicky Petersen periarfissarsiorpoq. Hans Ole Kleist. Arsaq Maasi Petersen. Periarnerani Maasip ilini qunoriartilaavissorpaa. Niaqui suiallagigunarpai. Gert Skifte. Arsamik arlertitsillugu piareerpoq Nicky Petersen. Isertitseriarpoq. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitseqqissaaq. Maannakkut Arne Andreasen isersimaqataavoq nummer 7 kiatilik. Unitsinnerliungajukkaluarlugu taamaattoq iluatseqqippaa. Gert Skifte. Qiimilivissamik målit toqqaarlugit isertitseriaraluarpoq. Christian Wiberg piareersimalluarpoq. Minutsit arfinillit inulaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Tassa Young Guns Futsal frisparkertitseqqissappat Nattoralik straffertarfik ungasinnerminngaanniit straffertussanngortinneqartussaavoq. Taanna straffertarfik ungasinneq uani ersinngingajak qasertumik imaattoqarami. Assammi arsarnermi 3 metertarfiup ungatinnguaniippoq. Aap. Arsamik tigumminninnera tassani agguataarnera immaqa annertussusaa tamarmi assigiingajattutut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq uani Nattoraliup aamma kinguaqqanerani tassami arsaq tigumminerusariaqartussaassagamikku paarinerulaaleqqasorujussuugamikku. Ajunngivissumik iserteriarneqareersoq aamma nangiinnavillugu Young Guns Futsaliminngaanneersoq Mathias Mikaelsen isertitseriaraluarpoq. Målmand attoqqissimarpasikkamiuk hjørne. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit isimmeqqaaraluarpaat Young Gunsikkut. Nateq allarterneqalaarallassaaq. Tassami unammineq aallartiinnaavissorlu tamaviaaginnaavillutik arsaannikuugamik kiaguttorujussuanngorsimanissaat ilimagisariaqarpoq maanna muminnerup qanillinerani. Imatut Inussivik kiattorsuartut taaneqarsinnaanngikkaluarpoq. Suu. Kisianni qularnanngitsumik aamma kissasserluarsimassaamik uku. Gabriel Broberg, Daniel Jørgensenimut. Kent Jeremiassen. Iserteriarsinnaavaa aammalu misilikkaluarlugu. Ala. Aalassarissukasiit. Joo. Tassa nalunaaqutaq sisamanut aallartissapput IT-79 Nuuk aamma T-41 Aasiaat. Taava nalunaaqutaq arfinermut B-67 Nuuk, SAK Sisimiut. Unnuup nalunaaqutaq arfineq-pingasunut I-69 Ilulissat aamma N-85 Narsaq. UB-83 Upernavik ullamikkut unammisussaanikuugaluarpoq kisiannili suli Nuummut apuutinngimmata ullumi aqagulu unamminissat allannguuteqalaarnikuupput, aqagu unnukkut aatsaat kingulliullutik UB-83 Upernavimminngaanneersut unammiumaarput. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput, minutsit sisamaajunnaarput muminnissap tungaanut. Unali iluatsinngilaat. Attoqqissimannguatsiarmagun dommerussersuarmi. Nicky Petersen. Illuatungaanut kusanavissumik attoraluinermatertaata Nicky Olsenip tunniukkaluarpaa. Pissanganerumaarpoq aamma tulliuttut. Tassami angutit inersimasut unammineranni timikkut imminnut unammingaatsiarnissamik Nicky Petersen periarfissinneqaraluarpoq. Periarfissarujussuarmik. Suu, tunilluataarami assut. Assut. Christian Wiberg sassarterluarnermigut aamma akunnattoortitsigami. Eqqartuleruttorlugu una angutit unammineranni timikkut unammisoqangaatsiartarmat. Aap. Ulluni tulliuttuni dommerit killigitsitaat sumiikkumaarnersoq takussallugu tassalu strafferlutik isertitseriartussaassapput. Tigummigamiuk taanna ersarippoq. Suu. Ersertoruminaappoq. Aiko Nielsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Straffertitsisoqarnerani ersualaarinninnermik pinngitsumik dommeri ersaartaakkamiuk. Aap. Straffertarfik ungasinnermiit Nattoralik strafferluni isertitseriassaaq. Hans Ole Kleistiussagunarpoq taama isimmitsisussaq imaluunniit takanna aamma piareerpoq Nicky Olsen. Kisianni aamma Christian Wiberg angillunilu inituuvoq. Suu. Aatsaat ataasialinngilaq strafferfigitilluni. Aamma uani soorlu strafferfigitinnermi lang straffemi tassa ungasianinngaanniit straffit, målmand sassartissinnaavoq aamma uunga stregi tungingajaanut. Tassa Wiberg kisianni uani talinngavoq. Aammalumi innaallualaavippaa naqqatigut iserteriarneqartoq. Kisianni tassa maannamiit frisparkertitsinerit Young Guns muminnissaq sioqqullugu piliarisai tamarmik straffiussapput. Suu, sulilu minutsit pingasungajaallutik muminnissamut. Uani Young Gunsikkut tassa qularnanngitsumik mianersornerulertussaassapput. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Kakkaak. Isimmittaramiuk sakkortoorujussuarmik nummer 20 kiatillip Hans Ole B. Kleistip. Jonathan Rosing uani uppisinneqarnera naammagittaalliutigaluarpaat. Tamakku ilaatigut immaqa dommerinut nalorninartoqarsinnaapput. Tassa. Imminnut isigiinnatik arpaffimmi kina sumi nikorfanersoq. Imminnut sakattoorsinnaasarput. Kisianni aamma pinngitsuusaallaqqissaaq. Aamma dommeriulluni soorunami nakkutigisassaq ila. Ilaana. Arsaannaannginnami. Una unammineq pisoqarfiulaaginnaavikkami aallartimmikkami ilaa. Tassa Nattoralimmiut massakkut presserisorujussuupput sassasillutik arsaarinninniarsaripput. Kjeld Jeremiassen, qummut, Mika Thyssen. Kuluk Hermansen anisimangaatsiareerluni maanna isersimaqataalerpoq. Uu, ala. Ajunngivissumik periarfissarsiuleraluarput. Minutsit marluinnaapput muminnissap tungaanut. Kuluk nammineq oqarneratut uninngangaatsiareerluni. Aap. Teqeqquaniit. Nattoralik arsamik aallartitsissaaq Hans Ole Bill Kleist. Tunniuteriakkit iluatsinnagu. Minutsi ataaseq sekundit 37. Muminnissamut. Young Guns Futsal suli pingasoqarpoq. Periarfissarsiorpoq. Una frisparkiusussaassaaq. Nattoraliup muminnissaq sioqqullugu frisparkertitsinerisa pingajuat. Arsaq pinnagu aamma inuttaannaviat pigamiuk. Aamma mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Tassa toqqaannarlugu una aamma iserteriarneqarsinnaavoq kisianni soorlu nuisarpiarunanngikkaat målit. Aqqalunnguaq Abelsen takanna piareeqqavoq. Illuatungaanut nuullugu suli qangatasoq nangikkaluaannaqaa. Saaffiup sinaaniit aallartitsereerput Nattoralimmiut. Una, anilaa. Aajuku uani tassa periarfissaq målmandip utinnginnerani atorluarusuppasikkaluarpaa. Aap. Kisianni tassa Nattoralimmiut inissisimarusuinnarput taakani nikinnaveersaarlutik målmandimik uternissaanut aamma silatusaarnerulaarpoq taanna immaqa. Saasalerlugu. Arra. Uu. Arsap siulliuniuffiginerani imminnut aporamik. Aap. Tamarmik tungiminnut ingerlallutik pilluarusuttoqaranilu. Una frisparkiugami aamma tassa lang straffiusariaqarpasippoq. Aap. Kuluk Hermansen-iuniarpasippoq tamatumuuna. Assammeqqaalaarallarpaa. Aap. Målerfiginnginnerani. Kisianni Christian Wiberg aamma taanna pikkoriffigivaa. Tassa målmanditsialarujussuugami. Aammali maani napasuat eqquinnarlugu. Initungami arsaq ungaqqussiniartillugu ajornakusoorneqartarpoq ataasiaannarani Christian Wiberg målmandiutillugu. Una frisparkiussaaq. Aap. Inortulaannguaramiuk. Young Guns Futsal paarlatsissaqarfianninngaanniit dommerit tungaanut oqaasertalersuisoqangaatsiarpoq. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqareerpoq. Annerusumik kinguneqassanngippat tamanna Young Guns Futsal mumereernermi mianersorfigisariaqagaasa ilagisinnaavaat. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa Angutitaq Broberg. Sekundit 38-annanngorput muminnissap tungaanut. Suli pisoqarfiusinnaaqaaq. Ilaana. Målit pingasut Young Guns imaluunniit futsalip iluani minutsit 20 suli piffissaatillugit anguneqartut takuneqartareerpoq. Gert Skifte. Qanormita iliuuseqarniassava? Kisianni tassa maluginiarpara siulliit uani, soorlu arnat unammereerput sapaatip akunnera sinnilaarlugu qaangiuppoq. Taakkua soorlu muminnissamut minut 30 missaa atortarpaat ila. Aap. Aa, ukua minutsit 40 immaqa sinnilaarlugu. Aa, minutsit 40 missaani. 39 minut missiliukannerpaa. Suu. Marlunarpiaq siggarsimassappata. Tassalu mumipput Young Guns Futsal. Pingasoqaaqqallutik siuaqqapput muminnermi nattoralik suli maannamut isertitsinngitsoq. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiittoqarpat Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit napangaarsilaariarluta.